Nggak ngerti saya. Né adi-adi jak makejang, timpal-timpal jak makejang, terus sangat no. Sawiréh jani iraga mangdumeng dini mareresik di Mancingan. Kal nyiagang karya panca wali krama, sing ngudiang pisan, sing. Oh, hebat. Yuk. Saya bagian dana. Oh, dana, bagus. Yuk. Donation, donation. Yo, yén tiang bepastika bagian bebanten Majajaya to kéwala ada né sing bisa ban tiang doang beli. Iya, kadang beli li konyang, lolo nawang liu, nawang banten, apalagi zaman jani zaman teknologi canggih, zaman HP, TikTok aja tahu nggak sih? Iya. Iya, tawang beli, cang nak liu nawang banten, cang nak liu nawang banten. Kadang bisa nawang banten, cang nak liu nawang banten, kalau besik nih ingat tuh. Apa ingat tuh? Badan saya begitu. Ah, halo, halo. Ndurung, puput. Wih, adi lén, lén rasané bumi lo. Magegonjakan. Ah, so muntung pokoknya, jak, jak ngeliat bumi ini mirip pada nak teko, nih. Saja, saja nyentuh beli nak atasan beli nyén saja tahu. Sing atasan. Nyén jadi nyén en mirip nak daging teko de bareng masuk ke jeroan. Sing laku kasih. Kemblong asli. Hah? Kalau orang miskin jangan kasih makan. Anak lingsir ngarawang. Liu siwata Brahmana kelinga prasta di kanang jagat. Sing dadi beli macam-macam. Itu Sang Maha Yogi. Oh, dia. Sing, sing, jelema anu né ati tekan awas. Oh, sini. Kawin sita yata kawin sira Brahmana. Waduh. Awas, awas. Stop. Anda tidak boleh masuk ke areal pura. Karena pakaian Anda tidak bersih di sini, semua bersih-bersih. Sing dadi mencelep ke pura. Nak ngudiak kaki mai. Sing awang lah kaki. Iya. Ditanya juga orang kaya atau miskin, kalau miskin, Nenen malu, nenen malu nak marosang kan ini saget sumpah. Sing jemat bat nak petakon nak sing en kal ke pura ganti malu pakaian, mau pakaian lagi. Oh, gedé, gedé. Kéné sesanané wong Bali, yén ada nak teka olih uli di goba sing kita déné. Nak kénten tiang niki, niki di dalem, paman, dini nyeng ngoyong di Betingan. Yén ada nak daki, sing tén manus, dosan bah masuk ke pura, itu raosné Betara Dalem. Dadi ya matolih panjening manulih di goba. Oh. Menapi tolih tiang nak kenyataan nih kéné. Panjening. Inggih. Inggih. Yén dadi ban suud, suud mabikas malaksana maning. Suud sing mabikas kéné. Mulih ni boy, kena dok-dok dini. Bumi gawat nih, mulih sih. Sing luk-luk ngoyo nak kéto cerita. Ngoyo. Lanjut, please. Yén tolih panjening uli di goba. Ah. Jelé saja si jelé. Liu anakné jelé, ada anakné melah. Kéwala wigunan ya tolih, kegunaané tolih. Donyang ukur apa aji goba, donyang sikut aji angkep, miwah brana. Jelé, jelé musuh. Badingah, ah? Onén karuan nak daki kal jelé bigasné. Pang tawang beli, makané melang-melang. Mulutmu adalah harimau Mumu. Taluh. Lunas, lugra. Tuh, beda ngejit tuh, nyanang kadung galir ulung kabehnya. Geng rena pangampura. Anak lingsir. Itu nak matur aku jadi lingsir. Ah, awak yang dibilang lingsir, nak lingsir atau lantas rauh mriki cang kurang setuju, nih. Adi beli sing setuju. Lu bilang kebuk cang tadi. Icén dumun ido keng kucing dadi gitu. Lo beli pakaian beli dadi ujang dadi ke pura. Yeh, cang kan aku pak tadi. Nih beli ben sik. Nak orang bule dadi ke pura, raga nak Bali sing dadi ke pura kita masa beli. Sing kan aja, aja dia, ajak sing Betara Dalem. Yén ada nak daki dia pak menjelap ke pura kan kita lah. Iya, ada pancening rumus kita kalepan. Dadi biang-biang ke lu canegak muliang sandal malu. Ya, luung pendakon panceninge. Nyén bapa te gitu. Ah, nyén, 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 nyén. Bapa. Ah. Bapa sing ada lén brahmana uling ditu di jagat. Ah, ula-ula, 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 Déwa Bakli. Oh, iya. Hah? Satu ini nak pegang lungsur nih. Ah, maaf, santai dulu, santai dulu. Nah, ini dong, siap siaga nyang sunane kepala pesu di muka tuh nyang sunan pemerintah. Terus, terus. Bang sing nyén lantang raos tanggo nang bapa jani raos. Oh, matanggo jani tanggo tuh kone raos lho. Bapa sing ada lén, boya aja sing ada lén, boya aja wénten sios peragan Peranda, peraga Hyang Wiku. Mula masemeton ring Ida Dalem di jagat Bali. Oh, niki sing inggih Brahmana masemeton sareng Ida Betara Dalem. Ya, iya. Wireh dingeh bapa jani ada né madan diatya. Teka bapa isang mai. Pang bisa masih pang ada masih kawigunan bapa urip. Wireh bapa tau kén padadi tua, apa sing tawang. Tua, tua, tua. Mbok uban kéwala paminah kondén kawan tua. Mbok kita bapa bareng melajah kéngkén sesananing nangun yadnya, kéngkén sesananing mula ané madan jejaitan sesrana upakara pangonyan jangkep. Oh, mangkin singgih, oh, Brahmana rauh ka Bali, kal mapelajahan anggo niki. Ya, ya. Oh, wénten budaya Bali perlu ditransfer juga ke tanah Jawa. Hilang budaya Bali di Jawa, lantas di Bali apa amah ya? Sing kéto. Né ciri kebangkitan Hindu té sing tawang panjenengan. Oh, mangkin ciriné. Ciri kebangkitan umat Hindu di Bali. Kita masih di tanah Jawa, wiréh to beliau pratima. Ada ané marupa candi, bakat jani patinggalan Hindu. Iraga di jagat Bali harus bangga. Apa mawinan kéto? Daja iraga Bali, kadi rasa tamu, ya teka mai. Kamlajin ané madan kebudayaan Bali, iraga di tanah Bali, sing bani ngajak ané madan seni kebudayaan, tombé pidan. Kalau nyang ngajak ka kéto. Oh, yang apa tutur? Man jani beli matakon ke lo. Lo percaya né, nang, oh, Brahmana né, begini pakaian yo. Bang sing beli anu panitia pelih no ben kén bos. Engkén carané né, kagak ya lo nya. Dunung asli caca adi kipak kipak. Ada. Mulih mo. Wéh, beli. Adéng-adéng malu mapineh. Iya, ada biar. Pang sing dasaran cina kuang wiwéka. Bekaruan akan lagi melajah, melajah ané madan seni budaya Bali raga. Pang sing sangkal raga nak Bali, nak Bali raga ngoyong di Bali, sing bisa ané madan, né kén madan seni, yang kén madan pertunjukan, né kén madan harus diatnya. Pang sing ulang aluh. jani nak ngigel, marada sosmed, sosial media, alo-alo jeg di pura, angkat mangkuk. Oh, sing dadi kéto, jani sing. Makanya pasal ada kalangan nak jauh, kéngkén carané. Pokokné beli sing. Kéngkén masa beli. Pokokné beli. Aja sing milu-milu, aja sing milu-milu, kéngkén jadi mobil itu. Depan saya tanggung jawab. Koban ni lerengas belum, gue udah kejar lingsir tuh, weh. Makan. Nah, lingsir tuh beli. Ya, makan apa sing? Kéwala kéné nah Pan Cening. Apa bin petangké? Yén kéné Pan Cening maparipolah di jagat Bali bin pidan sing ketemu mengenai madan rahayu. Ingetang pemesan bapa, yén sing wong kiat-kiat dalem ulian cening makejang dini. Ada beli, ada beli, kata kami beli. Beli. Yén sing nén Betara Dalem, kal bapa, bapa sing kal petung, ing majejek di kiat-kiat. Ya, walau kiat-kiat dewa kal sing mati, kéto pematuan. Pokokné mung nak batu pergi. Beli do, beli, wé, wé, kumi jén beli. Sing tenang lo. Aduh. Luwes ya tengah-tengah sejarah. Ya, ampun, ampun, ampun. Wah, ya, jangan sedikit. Aduh, lu. Adi lén bumi lu. Beli, Ratu Daden, beli, beli. Beli, ada beli, ada gupuk kéné, ada bulan beli. Ajak dua bulan, ngemat lu, dan ada bulan. Eh, eh, tolong, tolong, orto segan nih, orto segan. Aduh, aduh. Cerita, wuk nih, kayu. Aduh, mengejar roti kalah, mengejar, aduh, aduh. Mengejar gumi, aduh, pado beli. Nih, bebeli ulian beli nih, ngelah di daya, nih, nih, nih. Nih, konyang koplek-plek. Akad sing iya mati, bin sing. Al mati. Sing buan sing mati. Nih, matané pécéng kanti telepeng ajak kapal benah, nih, nih, nih. Tuh, benar. Nah, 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 kita, ayo, nah, kita ke patut punya di tuh, no. Yo, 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 yo. Aduh, ini mah jadi kéngkén carané. Ya, ngomongné keadaan bumi, eh. Méh gering agung teka. Tuh, betul. Din jani kembali harus tangkil Ida Brahmana Keling ditu di jagat Bodana Negara. Beman madung, ah? Sik, sik, misi. Yén ada sing ngaba tapel, terus aduh, ngaba tapel. Sik, kéto maksud. Baca, baca jeroné, Pok, dini anu ngaba tapel, lo. Ci nak mula ngaé-ngaé, ci dadi gema mula, eh, Rai Peni, Rai Peni, eh, Rai Peni palsu, ci. Ada. Bén orang dadi prana, lah, bén orang dadi kéné, lah, gue merepok jeroné, nah, nah, nah. Oh, apa ngaba tapel, lo? Sing, sing. Sing, sing, ini teka jani nih. Sing ada nyén. Nah, lu baca sana geset, ya, biasa ngalah, Pak, nah. Ini kalau nggak salah. Eh, sandal tadi apa mulai tuh? Lalu, ayo tanggung jawab. Wih, nih, sugra titiang ampura sesuunan titiang. Wih, ini mah, beli, nih, jagat genjong, pantan kanti uwuk, kanti uwuk. Action, nah. Nih, sing ngerti tata panggung, nih, nih. Action, action, action. Saya masih melihat kok kacau. Tadi saya bahagia melihat orang-orang datang, orang tua itu bikin ribut dan marah, sekarang kacau. Kuliah dia, kuliah dia, kuliah dia, nenek nih, nenek irai palsu nih.